Amerikamiut niuertut nunatsinni ulluni makkunani angalapput. Suliffeqarfinni arlalinni 66 milliard koruuninik aningaasaliinissartik anguniagaralugu. The group of investors that I'm working with. Aningaasaliisartut suleqatigisakka peqatigalugit aatsitassarsiornermut, nukissiornermut, aalisarnermut allanullu aningaasaliiniarpugut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. 66 milliard koruunit aningaasat taama amerlatigisut Amerikamiut niuertuisa nunatsinni suliffeqarfinnut aningaasaliissutiginiarpaat. Amerikamiut niuertut ulluni makkunani nunatsinni angalapput. Suliffeqarfinni arlalinni aningaasaliinissartik anguniagaralugu Drew Horn nassuiaavoq. The group of investors that I'm working with. Aningaasaliisartut suleqatigisakka peqatigalugit aatsitassarsiornermut, nukissiornermut, aalisarnermut allanullu aningaasaliiniarpugut. Piaartumik 10 milliardit dollarit, tassa 66 milliardit koruunit missaat aningaasaliissutiginiarpugut. Drew Horn Donald Trumpip 2017-imiit 2021-mut præsidentiunerata nalaani USA-mi nukissiornermut ministereqarfimmi nunanut allanut tunngasunut allaffimmi pisortaavoq. Det Hvide Husimi sulinermi nalaani nunarput angallavigaa Naalakkersuisunilu politikerit ilaatigut aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen illuatungiliuttut aammalu namminersortut aatsitassarsiornermut nukissiornermullu aningaasaliissutit pillugit oqaloqatigalugit. Maanna suliffeqarfimmi GreenMedimi ilaatigut nunatsinni aatsitassarsiornermut aningaasaliisartuusumi pisortaavoq. Drew Horn Det Hvide Husimi suliunnaareeraluarluni nunarput soqutigiunnaanngilaa. Ullunimi makkunani Amerikami inuussutissarsiornermi siuttut assigiinngitsut ilagalugit pisortatut nunatsinni angalavoq. Ilaatigut killavaat alannguat Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata Tanbreezip 2020-mi piiaanissamut akuersissummik pissarsiffigisaa takusarniarlugu Narsamiippoq. Aningaasaliisartut soorlu Londonimeersoq Libra Group aamma Cerberus Capital New Yorkimeersoq Drew Hornip suleqatigisarnerarpai. Suleqatilli aamma ilagaat teknologiimik suliaqartut soorlu Tesla. Aatsitassat qaqutigoortut ingerlatseqatigiiffinnit soqutigineqarput. Aammali Nuup eqqaani qeqqussanik tunisassiornermut Sisimiullu eqqaani erngup nukinganik nukissiorfimmut aningaasaliiniarput. Taanna datacenterinut innaallagissiornissamut atorneqarsinnaassasoq GreenMedip neriuutigaa. Amerikamiut aningaasaliinerisigut nunatsinni aatsitassarsiorfimmik ammaanissaq ukiup ataatsip pingasulluunniit ingerlaneranni aallartissinnaasoq Drew Horn oqarpoq. So it is difficult to do Arctic mining. It is difficult. Issittumi aatsitassarsiornerit ajornakusoortarput. Nunarsuaq tamakkerlugu aatsitassarsiorfimmik pilersitsineq agguaqatigiissillugu ukiut 20 ingerlasarpoq. Kisianni tunisassiornissamut piareersimasunik suleqateqarpugut. Aatsitassarsiorfiillu annerusut ineriartortinneqarnerat qaammatit 18-it misiliummik tunisassiulersinnaasarput. Tamatuma kingorna suliniutit annerusut ukiualuit ingerlareerneranni aatsaat niuerutaalersinnaasarlutik. Trumpip nunatsinnik tiguaanissamik pilersaarutaannut peqataannginnerarlutik Drew Horn nassuiaavoq. The group of investors and business leaders that I represent. Aningaasaliisartuullutalu niuernermi siuttuuvugut, pisariaqartitsiffiusuni ineriartortitsinissamik soqutigisaqartut. Tunuliaqutarali pissutigalugu inuiaqatigiinnut sunniiniarsarisutut isertortumik pilersaaruteqarsoraluta qulartut paasisinnaavakka. Taamaattoqannginneranillu uppernarsaanissannut periarfissaqalissallunga neriuutigiinnarpara. Tassa aningaasaqarnikkut siuariartornissamik soqutigisaqartugut. Ilulissani qitiusumik napparsimmavimmi nakorsat pisarnermit maajimi ikinnerummata maajimi nakorsamut inniminniinissaq matugallarpoq. Peqqissaasunilli inniminniinissaq periarfissaasoq Ilulissani qitiusumik napparsimmavik Facebookimi quppernerminni nalunaaruteqarpoq. Nakorsassaaleqineq pissutigalugu sapaatip akunnerata tulliani juunimut nakorsiarfissat aatsaat ammarneqarumaartut aamma naatsorsuutigineqarpoq. Tasiilami piffissami sivitsortumi asoorterisoqaqattaartoqarpoq. Innuttaasummi marlunngornermi ullaakkut nuanninngitsumut iterput. Pinerluuteqartut maannakkut kikkuuneri ilisimaneqanngitsut illoqarfimmi sumiffinni arlalinni unnuap ingerlanerani asoorteringaatsiarsimapput. Tasiilaq AMS asoorteriffigineqarnerpaat ilagaat tassani igalaaq aserorneqarsimavoq inillu tamarmik assaaffigineqarsimallutik. Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartoq Aputsiaq Hansen oqarpoq arlalinnik pasisaqartoqartoq. Misissuinerlu suli ingerlammat annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarluni. Innuttaasoq alla aamma eqqugaavoq, taassumami kuummipuia marlunngornerup unnuaani aamma qaarneqarsimavoq. Taste of Paamiut pillugu innuttaasunut tamanut ammasumik pikkorissaaneq peqataaffigilluarneqartoq Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Taste of Paamiut tassaavoq nerisassiornikkut tunisassiarineqarsinnaasunik pikkorissarneq. Paamiuni pikkorissaasuuvoq igasoq Inunnguaq Hegelund. Immikkut pikkorissartinneqartut siulliit tassaapput aalisartut piniartullu 12. Tamatuma kingorna innuttaasunut tamanut ilaatigut nerisassianik tuniniaanissamut piareersarnerit ingerlanneqarput. Innuttaasunullu tamanut ammasumik taqqissuutip silataatungaani maajip pingajuanni peqataaffigineqarluartumik nerisassanik tuniniaasoqarpoq. Pikkorissaanerit maajip tallimaani naggaserneqareersut meeqqat inuusuttullu 25 pikkorissartinneqarsimalerput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi nutaaq ualeq manna ivertinneqarpoq, ilimagineqareersutullu Malik Berthelsen borgmesterissatut toqqarneqarpoq. Malik Berthelsen, takanna. Ukiuni arfineq-pingasuni maannamut borgmesterioreersoq Malik Berthelsen suleqatigiilersuni Siumumit Inuit Ataqatigiinnillu kommunalbestyrelsimi ataatsimik amerlanerussuteqartunit borgmesterissatut toqqarneqarpoq. Illuatungiliuttulli Demokraatit, Naleraq aamma Atassut katillugit arfineq-marlunnik kommunalbestyrelsimiititaqalersut borgmesterinngortitsinermut taaseqataanngillat. Kommunimi ukua suliat amerlanerpaartaat uani ukiuni arfineq-pingasuni kommunalbestyrelsimi suleqataanini amerlanerpaat isumaqatigiissutigisarpagut, taamaammat neriuppunga uannut taaseqataanngikkaluarpataluunniit suleqatigiinneq ataqqeqatigiilluta pitsaasumillu ingerlakkumaarput. Illuatungiliuttut borgmesterinngortitsinermut taaseqataanngikkaluarlutik suleqataaffigisinnaasaminni suleqataasarumaarlutik oqaatigaat. Takusinnaasavut naapertorlugit, qineqqusaarutsigut arlallit aamma anguniakkamisut anguniagassatut inississimavaat, aamma suleqataaffigisinnaasavut taakku soorunami anguniassavagut, imaanngitsoq illuatungiliuttuuniaannarluta kisianni aamma kommunitsinni aamma taanna ineriartortitassat pitsanngorsagassat aamma suleqataaffigerusuppagut. Oqaatigillattaarparput partiit tamatta anguniakkagut assigiinngilaartarsinnaammat tassani aamma akerlerilaartarneq aamma saqqummillattaassagunarsimavoq. Kisianni taakkua qineqqusaarutigut aallaavigalugit partiitullu anguniakkagut aallaavigalugit suleriaqqinnissarput soorunami kissaatigaarput aamma suleqatigilluarnissarput. Peqatigiilluta kommuni ingerlalluartoq najugaqarfigiuminartorlu anguniarlugu ilungersoqatigiikkumaarpugut. Inuit Ataqatigiit qinigaaffimmi kingullermi Siumumik suleqateqarput suleqatigiinnerullu ingerlaqqinnissaanik isumaqatigiissuteqarlutik. Inuit Ataqatigiinni pingaartitarput aningaasaqarnitta patajaatsumik ingerlanera taanna qulakkeeqataaffiginniarlugu. Taavalu kommunerput siammasikkami siammasissumi ingerlatsinerput massakkut ingerlasoq taanna qulakkeerniarlugu isumaqatigiippugut suleqatigeqqissalluta Siumullu. Suleqatigiilersut isumaqatigiissutaat qulingiluanik qulequtaqartoq anguniagassanik assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Borgmesterinngortorlu aperaarput anguniagassani suut pingaartutut isiginerai. Assersuutigiinnarlugu isumaqatigiissutitta ilagivaat uani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikilisassagutsigit taava angajoqqaat immikkut sammineqarnerusariaqartut taavalu aamma meeqqeriviit aamma immikkut samminerusariaqarigut taavalu aamma isumaqatigiissutitta pissanganartut ilagivaat atuartitsinermi fagit tiimillu amerlassusaat aamma nalilersorneqarnissaat taakkua isumaqarpunga suliarissallugit pissanganartut. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut qanoq iliornikkut ikilisarneqassanersut borgmesterimut apeqqutigeqqipparput. Meeqqat pissusilersuutaat amerlanerpaanik angajoqqaat pissusaanik aallaaveqartarput, taamaammat angajoqqaat arlaatigut nukittorserneqarnissaminnik pisariaqartitsisut taakkua immikkut sammineqarnerunissaat taanna isumaqatigiissutigivarput. Borgmesterip tullersortaat siulleq toqqarneqarpoq. Maniitsormiu Siumumeersoq Gideon Lyberth borgmesterip tullersortaata aappaattut toqqarneqarpoq. Demokraatineersoq Rakel Ingemann Sisimiuneersoq. Inuussutissalerinermut aqutsisoqarfiup Nuummi allaffeqarfittaava pisortatigoortumik ullumi ammarneqarpoq. Danmarkimi inuussutissalerinermut, nunalerinermut aamma aalisarnermut ministeri Jacob Jensen aamma aalisarnermut piniarnermut nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoq Peter Borg ammaanersiornermi qiorsillutillu oqalugiarput. Inuussutissalerinermut aqutsisoqarfiup Nuummut nuunneqarnerani nunatta avataanut niuerniartut qaninnerusumik toqqaannarnerusumillu sullinneqarsinnaalissapput. Taamaalillutik aamma Danmarkimut saaffiginnissutaaqqaartaraluartut tamaani suliarineqartalissapput. Sapaatit akunnerpassui qaammaterpassuilluunniit Danmarkimut saaffiginninnermi utaqqisarunnaarnerit aamma pisarunnaassasut inuussutissalerinermut naalakkersuisut ilanngullugu oqaatigaat. Det i kombination med det kontor, som vi jo så her åbner fra Fødevarestyrelsens side. Taakkununnga ilanngullugu inuussutissalerinermut aqutsisoqarfiup allaffia matumuuna ammaakkatsigu taava oqartussat akornanni suleqatigiinneq qaninnerulerlunilu pitsaanerulersinneqarpoq. Tamanna aamma periarfissiivoq suliassanik assigiinngitsunik piaartumik naammassinnittoqarsinnaalissammat. Taamaalillutillu Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit avammut niuernissamut pitsaanerusumik periarfissaqalissapput. Får nogle bedre muligheder for at få solgt deres produkter på gode vilkår. Inuussutissalerinermut aqutsisoqarfik Nuummut nuunneqaraluartoq akisussaaffik tamaat nunatta suli tigunngikkaa aamma oqaatigineqarpoq. Sunniutissaa pingaarnerpaaq unaasooq inuussutissarsiortortagut avammut niueruteqartut. Taakkua qaninnerusumik toqqaannarnerusumillu sullinneqalernissaat. Tassa imaappoq avammut tunisassiornersukkanerulissuaq. Pisariillisarneqassooq, toqqaannarnerulissaaq, massakkutut isikkoqartillugu Danmarkimut saaffiginnittarnerit pisaraluartut maani nunatsinni allaffimmi saaffiginninnermi pisinnaanngussapput, kiisalu ornigullumi saaffiginnittoqarsinnaanngussallutik. Inuussutissalerinermik uumasunullu nakorsaqarnermut tunngasut pillugit sulisoqarnikkut paarlaasseqatigiinnissamik sinaakkutissat aamma atsioqatigiissutigineqarput. Taava nunani allanut nutaarsiassanut saaginnariarta. Amerikamiu kardinali Robert Francis Prevost paavitut toqqarneqarpoq. Paavitullu taaguutigilerpaa paavi Leo 14-iat. Pujoqqaqortoq Det Sixtinske Kapelip pujoorfianiit ullumi aniatinneqarpoq. Taamaalilluni paavimik nutaamik toqqaasoqartoq nalunaarutigineqarluni. Takusinnaasatsitullu katuullit Vatikanimi katersuussimasut nuannapput persuarsiorlutillu. Paavimik toqusoqarnerani ilagiit katuullit qullersassaat kinaassanersoq kardinalit taasinikkut toqqartarpaat. Paavi Fransillu kingorartissaa kardinalinit taasissutigineqarluni Vatikanimi toqqarniarneqarnerani paavitut piukkussaq kardinalinit 133-usunit 89-init taaguunneqarpat paavinngortussatut toqqagaassasoq nutaarsiassaqartitsivik AP ullumi allappoq. Tamannalu anguneqarpoq. Aningaasaatilissuup nunarsuarmilu ingerlatseqatigiiffinni IT-lerinermik suliaqartut annersaasa ilaannik Microsoftimik pilersitsisup Bill Gatesip aningaasaatini 108 milliard dollarsit Gates Foundationimut tunniunniarpai. Taamaalilluni IT-mik suliaqarnermini aningaasat isertissimassami 99 procentii aningaasaateqarfimmut nunani tamalaani ajunngitsuliornermik suliaqartumut tunniunniarai nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Aningaasat tunniunniagai koruuninngorlugit 712 milliardit koruuniupput. Gates started the foundation in 2000 with his now ex-wife, Melinda French Gates. Gatesip nuliakuni Melinda French Gates peqatigalugu aningaasaateqarfik 2000-imi aallartippaa. Ukiuni kingullerni 25-ni aningaasaliiffigisimavaat akiuussutissat kaapajaartitaasut ikiorserneqarnissaat kiisalu nukillaarnermik nappaat polio aningaasarpassuit atorlugit nungutinniarsarisimallugu. Nunarsuarmi peqqissutsimut aamma USA-mi ilinniartitaanermut ukiuni 20-ni tulliuttuni ataavartumik tapiissuteqartarnissaq Gates Foundationimit neriorsuutigineqarpoq. Aningaasaateqarfiulli 2045-mi matuneqarnissaa aamma ilisimatitsissutigineqarluni. Silassaqareerpat illermi ilaatigut nipisasuaat aamma anaanat ulluat sammineqassapput, Qanorooq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.